Damarli Karbi Kurpho hemtun si do, non abangke jo la Jambili thon arum si dolo jo, langmepikpik an lapen pini ningkan 2026 kasingkan lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 52 kechok. Jambili thon arum ayo. Jo, mane mohor chinep ponpin, amat lapu bongsomar nimarli atum ta jo mohor nangchinep atum kevang sose ho. Dak ke mo hedi light side pilo pulote langmepikji. Anke non ladak hedi kapang-e parlak atum abang kom lang ladak he. Anke pu abang elong longni abang hedi la tiles logai bomlo, elong longni tiles logai bom lang ladak ta hedi. Jo. Pining tame ladak ilitum hedi Karbi Youth Festival along klam mate Karbi Riso Nimso Rong Aje along klam Taralangso along ilitum pining aningkan tame chetong thunang, alir alon pidunang, ele methang culture chelang nang, pendeng sumpot chingthang pakap pakap pen edi ning cheparong nangji, lang nangji. Lapen emethang athai lo pura hedi, kalili kalang lang ke klem thabret nangne. Adet arni, mane larli pinlo, Thangthang achiklo, niphai 15 pen 19 an, ilitum ladak chetong thunang, Karbi People House, Taralangso along.